Wife wey dey expect her husband gbola no dey wear pants sleep. Who dey expect visitor no dey lock door. You wan go see your guy, you shave your kpekus hair, you make sure say that kpekus get aboloriere before you comot for house. You reach your guy house now, make una knack. You say, "No, no, this is not why I came." My sister, I am confused. Why you shave your kpekus hair as you dey go your boyfriend house? Dem wan go do wrong way on top of that your kpekus. People wan catwalk for there. Regular mwegbe swegbe will help you normalize your blood pressure. If e fẹ́ high, e go step down. If e fẹ́ low, e go step up. Normalize. If you no fit relieve her of her pains, my brother, try your best to release all those kpekus pepper body water. That could even be the cause of the pain. If na your looks na you take catch that gbola, make sure there is a dripping kpekus to keep him. Wetin dripping kpekus dey attract, the kind of microphone wey dripping kpekus dey attract, a pretty face might not be able to do so. Nobody use juju for your husband or for your guy. E get some kind kpekus wey be say you go jam. Kpekus wey dey throway water. Kpekus wey dey do twe, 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 twe like this. Kpekus wey be say during mwegbe swegbe, when she reach Oluku Junction, everywhere go mud. She will rain. Even the Odogun go use kpekus water take baptize himself. See am, this is a complete kpekus wey know how to throway water. Cook Indomie give your guy, say make e chop finish, make e come knack kpekus. And you come dey expect am make e last 2 hours. How many minutes you take cook the Indomie? Listen, na who dey kill big, na him dey chop big. Na so e dey soft, na so e dey sweet. If you knack finish, your woman kpekus area, e no get all this nyaga, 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 go reach all the leg like this. You no see all this seke, seke, seke. My brother, you no knack sweet kpekus. Woman wey get sweet kpekus, wey get sugar for inside her kpekus, na like this. If you knack finish, you come see all this white, white thing. All of them go pack come out. E mean say that kpekus sugar dey. E sweet. It is not left for you. If you come talk say e no sweet you, na you no know wetin you wan do. Na you no know your way. Na you be Jew. Na make you feel say kpekus wey throway water. Na lazy guys dey use doggy take dey start knacking. Or they go say, "Baby, come and rock it. Come and sit on it." This set of guys, they just want to come and go. Regular knacking, e no dey shrink gbola. In fact, na when you no dey use your gbola the way you suppose to, na e go shrink your gbola. Knack regularly, e no dey shrink. The desert kpekus na kpekus wey be say no matter wetin you do to am during mwegbe swegbe, there will never be a drop of kpekus juice. The desert kpekus na kpekus wey be say no matter wetin you do to am during mwegbe swegbe, there will never be a drop of kpekus juice. The desert kpekus na kpekus wey be say no matter wetin you do to am during mwegbe swegbe, there will never be a drop of kpekus juice. If during that mwegbe swegbe, that Odogun fit use e performing microphone take carry you reach Oluku Junction, you come still reach Square Root Spot. My sister, give that gbola a 5 star. Recommend it to the next. Beside the sweetness wey e dey kpekus, there is another health benefit. As an Odogun, if you dey visit kpekus arena regularly, you go fit avoid catching of that gbola sickness in the future or in your Two things, as in two major things wey you as a man supposed to know how to do. Yes, na I wan talk for this video. If you know how to do these two things wey I wan mention too, my brother, it is well with you. Nothing dey hard you in the sight of man or woman. And if you no come still sabi these two things nko, omo, life go hard you in the sight of a man and in the sight of a woman. Now, the two major things are, number one, how to make money. If you know how to make money, hey, the world will bow to your feet. And number two, how to knack, how to satisfy your woman. Because if you no know how to satisfy your woman with your plenty money, na one small boy go come dey chop your expensive kpekus. Yes, these two things is a something that you as a man must know how to do to now. If he's for you, he will find his way back. Listen, if he left because of a desert kpekus and he is now in a position of a dripping kpekus, e go difficult for him to come back, even if he is for you. Except you go and up your game. If he left because of too much excuses of mwegbe swegbe, and you are believing on the statement, if he's for you, he will come back. He will not. If he is not dealing with a kpekus that is doing twe, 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 a kpekus that is reaching Oluku Junction, reaching Square Wood Spot, go and up your game. Up your game and stop the too many excuses of mwegbe swegbe. So that's what some of you will say. If it's for you, he will come back. If it is these reasons, lack of mwegbe swegbe, desert kpekus vibe, he might not come back, even if it's for you.